Ужо хутка адборачны этап, які адбудзецца ў Мар'інай Горцы сярод беларускіх сіл спецыяльных аперацый. Спаборніцтвы ўжо ў пачатку мая, таму брэсцкія вайскоўцы ўзмоцнена адпрацоўваюць практыкаванні. У камандзе чатыры асноўных і чатыры запасных. Сейчас мы отрабатываем упражнения, ну, в частности, пристреливаем винтовки. Все наши действия мы отрабатываем и оттачиваем до автоматизма. В частности, я сейчас занимаюсь тем, что отрабатываю плавный спуск. Я планирую выступить очень хорошо, показать хороший результат, потому что занимаемся мы с декабря этого года, прошлого года. Времени на подготовку у нас было достаточно, чтобы научиться стрелять даже с нуля до хорошего результата. У якасці гаспадароў армейскіх гульняў 38-я дэсантна-штурмавая брыгада выступае не ўпершыню і ганаровы статус атрымалі не выпадкова. Армейцы традыцыйна паказваюць лепшыя вынікі. Тренируемся мы, в принципе, каждый день с солдатами, контрактники, с более опытными людьми к нам приезжают, нам помогают, показывают что-то новое. Цель может быть только одна – выиграть на армейских играх, как и в предыдущие годы, стать первыми. Навінка снайперскага рубежа гэтага года – удзел жаночых пар, 38-ю дэсантна-штурмавую, і тут ёсць каму прадстаўляць. Сярод іх і Наталля Анішчук. Служу уже 8 лет, как бы очень горжусь этим, очень нравится. Именно вот в этой сфере, снайперском как бы деле таком, вот, ну, совсем недавно как бы решили попробовать, потому что как бы основная моя суть – это батальон связи, связистское направление. Но сейчас что-то новое, интересно узнать, как бы получится у нас или не получится, но будем надеяться, что все будет хорошо. Бачныя маштабныя работы, якія вядуцца на палігоне. Тут вырубаюць непатрэбную расліннасць, пракладваюць новыя дарогі і раўняюць плошчу. Так, на мінулым тыдні нават правялі кіраваны падрыў грудаў урочышча Сахара. У будучым тут усталююць вучэбныя мінныя палі. Плануецца, што конкурс «Снайперскі рубеж» і «Палярная зорка» адбудуцца ўжо ў жніўні. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».